رمضان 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مبيسي ما يقين فوجد بار بوسا فنجل كبه نينغ لسالم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. تندي لما با متابا يقين انفو زوغو تندي ام سوسو يول سموتي يقين نوكوري يقين نوكوري يا ام سوسكا رمضان سوسكا اسن جيلغري دين بانgar ninga dina sukram ninga dande dina te neb ninga dina todam ninga te so neba encore nora neba nan diren to pa man dikiyam la zugdo na toog malg ramadana la d leb n le sõng taaba d slongã dĩinã na tẽng taoor n paase Burkina Faso soolem wa kaane rũnnã d be markusi saka pʋga tɩ d paam sheoka sãnga sheek Mutalib Abdulmutalib tɩ solgo yaa bãmb nengẽ la tɩ n be rũnnã tɩ d na n kod noorã n zems ne ramadana kiuugã rasmã yʋ-koeem daare dãnde zems ne nabiyaam hijira yʋʋm 1945 yʋʋmdã. Sheikh, salamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, d paama yãmb zaabrã tɩ d na n kod noore la d sõs ne taaba la leb n paam saglse la zogdo la tẽegre yaa lislongã dĩnã tẽegre d na sõng taaba d dĩnã na tẽng taoor n paase pipi yãmb pʋʋsem ned kelgdba tɩ d yaool n tẽng ne sõsga taoore. D na n pʋʋsa d mabi rapa la mabi pɔgse sẽn be Yakin Info gesg zug wakat kãngã tɩ d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n deegd ramadana kɔdo d loe noorã na ka ne minita wãn bal d na kẽ koaba kota Wẽnnaam tɩ na reegd no-loeerã Wẽnna kell n paasd fãa gill ne d pãnga ramadana kii pʋgẽ. Amin. Ay sõsga dengd sõsam la d yaool n kod noorã la no-korã me sẽn zĩ wã ka d yed minita nii donc na n kẽ ramadana sõsga la d kod noorã la d yaool n baasd sõsga ya woto ne dande rũnnã sõsga sẽng ne no-maasem bilfu. Aywa, pipi ramadana ne tɩ zoe n bɩ rasmã yopoe n daare rasmã yopoe zoe n kẽ bõoga molem tɩ pipi piiga yaa sẽn digda saab wotone rũnnã rũnnã sẽn zĩ wotone la yãmb zoe n ne lislaamã me zogdo la d na kẽnda teerã wã zugu ya bɩ tẽegre n be yãmb sẽn tõe n tẽege ramadana wa yãmb tɩ tar nafa ramadana. Wala de la d na n tẽegd mabiisã ramadana yaa tɩ ramadana a pʋɛ la zĩisã tã t'a rasem pĩ rẽenemã yaa yʋlsg rasmã tõnd me rasem pĩ rẽenemã tõnd bɩ rasmã yopoe n daar t'a sẽn yaa yʋlsg rasmã d sõmame n yols taaba tɩ d dẽem tɩ yols taaba beeme la d datame tɩ yols taaba paas n yɩ woto del rasem pi sʋk na wat n yɩ zunub yaafa la tõnd nan bɩ rasem pii ninga sẽn yaa yols taab rasmã d kot d mabiisã na n tẽeba tɩ modg n yols taaba tɩ yaa rasem nins sẽn yaa yʋlsg rasm la tõnd sẽn be wotone naam. La wa zogd wɛɛngã nim tɩ ramadana me yaa na kẽnda yaa zogdo n zʋʋ ne bas koomã yũubo rɩɩbã la wẽnd wotone sõmame tɩ lislam meng tar n zogd yãmb n tõe n tẽegd zogd sãn dat sõm n tar ramadana kiuugã pʋgẽ. Bon, d miime tɩ lislam bas sẽn ka yɩ ne ramadana sõm n tall la zogdo tɩ bala lislaoongã yaa zogdo bala nabiyaamã alayhi salatu wasalam meng sẽn wa wa yeelame t'a waame n na n pidsi zog sõma tɩ n tʋʋmdame sẽn deng taoore n da wa ne zogd sẽn yaa zog yelmã la masã ramadana pʋgẽ la tõnd sõm n tɩ tall zog sõm n tɩ yɩɩda tɩ bala ramadane l'islam sõmame n dɩka menga wala ning wa malɛk zĩigẽ tɩ bala malɛk sẽn yaa mim tɩ pa rɩ tɩ pa yũuda ramadan me l'islam sã wa bɩ a no-loeer pʋga a pa rɩ t'a pa yũuda bata sãn pa na n yɩ wa malɛk yilli a sõma mamsg wa na n yɩ malɛka donc yaa rẽ n tɩ yaa mamsga yaa fo pẽlg f meng ne malɛk sã zĩigẽ donc ratame tɩ fo me n yɩ ne ninga fo sẽn pa rɩt la ka yũuda tɩ malɛk sã me pa rɩt la pa yũuda bɩ bãng tɩ malɛk sã pa kɩɩsd Wẽnnaam bɩ fo me ra kɩɩs Wẽnnaame bala wẽn-kɩɩsg sãn paase koma la ko-yũuda a tõe n yɩ sabab tɩ fo ka paam yel-sõmda ye ya rẽn tɩ tɩ no-loɛd sõma yõka a menga n da kɩɩs Wẽnnaam a no-loeerã wakate bala wẽn-kɩɩsgã tõe n yɩ sabab n sãam a no-loeerã tɩ no-loeerã wa leb ko-yũudo la kom bala tɩ yel-sõmd ka bɩ a pʋgẽ. La wa zogd n bɩd wala d miisã pʋsg nem tɩ rũnnã d miisã wã pitame t'a ra weerame la pʋʋsga bõndo la n tag n yɩɩda a jeunesse yaa wa b lebg n waa saka n wa paase pourtant yaa b ra sẽng n beeme donc rũnnã rũnnã moonam sẽn sõngame tɩ b watame masã na yɩd n sõngo tɩ sɩd pa wã tab n na yãmb getame tɩ hikmã bʋg la d sẽn man dɩke. Bon, hikmã ninga d sõm n dɩke yaa tɩ d togsd d mabiisã n tog n tɩ yɩɩda jeune dãmbã wa yãmb sẽn yeelã tɩ b bãng tɩ ramadana waame n na n paas tõnd wẽn-zoɛɛga. Wa ayra sẽn yetɩ la'allakum tattakuna. Bala Wẽnd sẽn na n welg n na n boola, a boola sɩd kõtbã zãma bala yetɩ: ya ayuha allazina amanu, yaa yãmba ne nins n kõ sɩd ne Wẽnnaam, kutiba alaykum siyam, ad b gʋlsa ne loe tɩ yaa faril n dogl yãmba, kama kutiba ala allazina min qablikum, wa ban dogl zãma sẽn deng yãmb taoore la raab ninga b n dat ne yãmb ne loeera yaa bõe, la'allakum tattakun, yaa na yel tɩ yãmb paas wẽn zoɛɛga. Dẽl tõnd sẽn na n tar saglg n na n sagle wala d mabiisa n tog n tɩ yɩɩda zoen dãmbã, yaa tɩ noorã sã wa na n loke bɩ mik tɩ bãmb nidg pãngã no-loeerã pʋgẽ paasem la ra booye. Bala Ramadana waame na n paas tõnd wẽn zoɛɛga. Dẽla Ramadana a yaa a kiuugã gill fãa yaa karen-bʋk n kõ l'islam buudã fãa t'a zãmsda diinã tũudmã. Donc nebã sẽn wat tɩ misã wã n pit Ramadana, a tʋlsmã yaa na yel tɩ noorã sã wa lok bɩ b ket n pit misã woto pa noorã lok tɩ b lebg n bas misã wã vɩɩde. Ramadan yaa karen-bʋko n kõ l'islam buudã fãa tɩ dat n tẽe nebã tɩ tagmã sẽn wilg tɩ no-loeerã reegame noorã lokr poorẽ, yaa nebã sẽn na n ket nebã wẽn zoɛɛ sẽn na n paase, nebã nidg pãng ne diinã sẽn na n paase. Yẽ la tagmã sẽn wilg tɩ noorã reegem la noorã sãn lok tɩ tõnd lebg n pa tũud Wẽnde yã wã wilgdame yaa tagmã sẽn yaa zu-beed tagmase. Tɩ sɩd paam tɩ jeunesse sɩd wa zu-noogo la yʋʋm fãa b sãn waame b lebgd n loogame yel n tɩ b tabendã la tooga. Est ce que bon yaa wa miisã wa rãmba zãadbã n pa rɩk na kẽnd sõng neb la b sẽn lebg n loogda bɩ wã woto, yaa sɩd tɩ yãmb tẽerã pʋgẽ wilgame tɩ Wẽnnaamã zaa soe tãambã tɩ pa le tẽ n tar influence wʋsgo ãdem-biisã zugu tɩ la b n tõog wa, est ce tara wala na kẽndre sẽn tõe n dɩk miisã wã pʋse n na n yel n sõngo tɩ b tabende? Bon, no-kẽnd ningd n tõe n dɩk yaa tɩ d bãng tɩ pʋʋsgã b wat n pʋʋsd Ramadana tarawih tɩ yaa naafɩl dãmbã. Misã wã me tõe n dɩka no-kẽndr n wilgi tɩ naafɩl dãmb me n be noorã lokr poorẽ. Pʋʋsgã wɛɛngẽ naafɩl dãmb beeme baa tɩ tõnd sẽn yikd Ramadana kʋʋs tarawih wã tɩ yaa pʋʋsgã naafɩla, bɩ d bãng tɩ yʋngme l'islam buudã fãa tõe n ket n yik n pʋʋsda naafɩl dãmba wa sẽn da wat misã n pʋʋs Ramadana. No-loeer ning yaa faril tɩ d loet Ramadan wĩntoogã, yaa tɩ d wilg lislaamã tɩ noorã sã wa lokme naafɩl no-loeer dãmb n ket n be. Noorã sẽn wat n loe tɩ fo yolsd mabi taasa, bɩ bãng tɩ sẽn ka yĩn Ramadan me tõe n ket n yolsdame. Dẽ la d wilg nebã tɩ Wẽnnaamã tũud n pa Ramadan bale. Bala sẽn tũuda Ramadan n ka tũud Wẽnnaam, Ramadan na n loogame. La n tũuda Wẽnnaam, bɩ a bãng tɩ Wẽnnaam be yʋʋmdã gilli ka Ramadan pʋg bal la Wẽnnaam be. Dẽ tõnd sẽn sõme n kẽng ne lislaamba yaa tɩ tõnd ning b zugẽ wã tɩ Ramadana yaa na yeel n wub tõnd mensã tɩ Ramadan sã wa loog bɩ tõnd ket n tar Ramadana zogdo. Tɩ sãn va rẽ Ramadan sãn loog tɩ tõnd pa lebg n tar zogd ningd n da tar Ramadana, a yaa bũmb ning n ka malge tõnd sẽn na n modg ne nebã yaa woto. Naam, alhamdulillah. N paasd beene yaa wa tẽegre yãmb sẽn lagm n tẽeg Ramadana kiuugã, yãmb sẽn vɩ ne zãma wã ne reer sãnda yõsb sãnda lislaamã sẽn tʋmde pa mi sẽn tara wa sãnd sẽn dat n tẽege la yel tɩ d paas sõngo. Wala baobuudu. Wa tẽegre pa mi yãmb sẽn yẽ tɩ parce que nina yẽ pa to yẽebe, donc yãmb sẽn n be ne nebã tɩ n tara wala lislam sãnda tɩ n le noorã yãmb ne tɩ yel bãmba la yel bãmba la b ket n tʋmde n dat bas kɔ dat manes. Bon, tõnd sẽn ne wala tõnd me sẽn yaa tafsɩra moyen me zĩinde le misã wã, tõnd sẽn ne bũmb ninga Ramadana pʋgẽ tɩ nebã maan tɩ pa zemse, yaa tɩ Qur'ana koreng wakat b sã n wa misã wã, b wat n kell n pida misã wã n gõe, pa wat n na n kela korenga ye, tɩ gõem me yaa tagmã sẽn wilgdi tɩ fo ka be ne bũmb ninga sẽn gomda ye, tɩ a rat gʋʋsgo tɩ Qur'ana sã wa karemdẽ bɩ nebã modg n wa zĩ n kelgdẽ la b bas gõeemã. Gʋʋsg n leb n be be yɛsa, d mikdame tɩ neb sãn na watame n mik tɩ nebã bee wa tara weese t'a kell n wa meng n nan pa gom farila meng yaa sãafã pʋʋsg n kell n naag nebã n pʋʋse. Gʋʋsg n leb n be be, d mim tɩ Ramadan yaa alquran kiuugu la l'islam wa kẽ Ramadana t'a menga ka tõe n karem Qur'ana ne Qur'ana sẽn yaa alquran kiuuga, Ramadan sẽn yaa alquran kiuuga, a sãn pa tõe n karem lebga musak n kõ. Donc ratame tɩ tõnd mensã sogld menga wakat buud fãa ne Wẽnnaam tũudum tao tɩ Ramadan sẽn yaa tũudum kiuug kãsengã nan ka wa ye tɩ zabr sẽn ket be pa tõe n yik n dat n na n wãmd wed-moa ye. Dẽle tõnd nebã wʋsgo tõnd sẽn buus n gese yaa Ramadan la b rat n yik n tũ Wẽnnaam, tɩ Ramadan yaool ye tɩ b paas Wẽnnaam tũudum, tɩ b ta Ramadan paasgo, tɩ b ta Ramadan n dat n tũ Wẽnd. Donc yaa tõe yaa toogem tõnd me sẽn ne tɩ yaa zu-lees yaa woto. La n kell n tũ ne Qur'ana korenga zĩiga datame tɩ kell n paas tẽegrã pʋgẽ yaa wa yãmb togsã sãnda sɩd karemame. Karenga poore rɩk n yaglame sãn ka Ramadan tɩ bɩ n na n lake tɩ yẽ me sã ka Wẽnnaam sõng nina yel fo tõogã sɩd karema wala sẽn segda yaa toogo la est ce que rũndã tɩ solution beem yãmb sẽn tẽ n sõng ba tɩ b tõog n sɩd tab ne alkoana koreng Ramadan kiuugã pʋga la b kena n da le base? Rɩla tõnd sẽn tar tẽerã na n tẽ tɩ Ramadan sã wa loog bɩ pɛt n tõe n karem Qur'ane, yaa tõnd wilgdmã biisã sẽn yaa l'islam doap la l'islam pɔgse tɩ alqur'an yaa tũudum gafo la Wẽnnaam sã n bãng tɩ yaa tũudum gaf nananda. Yẽnda loogr poore tõnd lebg n wilgdmã biisã tɩ Wẽnnaamã me tũudum pa Ramadan bale. Dɩl sã n da mik n lame tɩ yaa Ramadan kiu bal la tõnd sõm n tũ Wẽnnaam d tõeme n karem alqur'ana bal Ramadan kiu la mikame tɩ yʋʋmda tõnd vɩɩmã gill fãa b rogla tõnd Wẽnnaam tũudum tɩ tũudmã me yaool n sõm n tika alqur'an. Yaa yẽ n tɩ alqur'ana sõmame tɩ tõnd be ne wakat fãa wa tõnd sẽn tũud Wẽnnaam wakat fãa bala alqur'an la tõnd na n tik n tũ Wẽnnaam. Tõnd sã n ning yã wã islam doapã pʋgẽ la l'islam pɔgsã pʋgẽ tɩ b bãng yẽnda tɩ alqur'an yaa tũudum gafo baa tõnd na paas ned pãnga ne alqur'an koreng Ramadan kiuugu bɩ da yɩ alqur'an bal la d na n karem alqur'ane tɩ nabiyama alayhi salatu wasalam yaa tõnd tikda pa Ramadan bal la ra karem alqur'an, ra karemda alqur'an wakat buud fãa. Aya dãmb la sʋʋd dãmb sigame tɩ pa yɩ ne Ramadane bam sẽn yetɩ alqur'an siga Ramadana ka Ramadana pʋgẽ la alqur'an sigi gilli. Alqur'an sɩnga sikri bile bilf ne annabi Muhammad Ramadan kiu pʋgẽ la sʋʋd dãmbã taaba la aya rãmbã taaba n sig nabiyaamã zug tɩ pa yɩ ne Ramadane. Donc tõnd sã wa na n tɩ gade tɩ yaa Ramadan bala la tõnd na n karem alqur'ana a yaa bũmb ning n pa zemse. Nem tɩ wakata nokora wakata ya ha bũmb ka le yed minita yiibu nan pa sokr be tɩ yaool n kod noorã yaa tɩ yãmb yaa karen-saamba tara karen-biisi me getrame n dat na n dɩk zogd mamasa woto tũ ne alkoana korengã sãnda sɩd tɩ n karemame la tɩ tɩ ya wa b na kẽnda sãnda n tarba tɩ pa tɩ n paam n sɩd yẽgb yĩns ne alkoana korengã. Yãmb yaa bõe la yãmb tɩ n kõ wa tɩ b tɩ n buudu sags buudu na kẽna buudu karen-biig n be Ramadan kuiga tõnd sẽn zĩ wotone wã t'a na yɩ yẽeg n ne t'a tõog sɩd paam n karem alqur'ana? Bon, tõnd sẽn dat n na n tẽeg karen-biisã ne alqur'ana korengã yaa tɩ b reng n bãnge tɩ alqur'ana tõnd sã n kell n kẽeda bala n na n kell n karem woto la tõnd mensã yaool n nan pa zãmse la nasbiisã n yaool n na n kẽ alqur'ana yaa toog tɩ tõnd tõog n karema wa Wẽnd sẽn dat tɩ d karema to-to bala baa yaa nasaar yaa goam buud ning fãa ya la fo reng n sɩng letr dãmbã koreng la fo yaool n wa kẽ pʋgẽ la mikrame tɩ lislaambã wʋsg fãa b rat n kell n kẽ alqur'ana pʋg woto tɩ nebã me yet b tɩ bãmb me tũud n yetẽ la bãmb mengã yaool n pa tõe n yet nasbiisã bãmb pa tõe n welga ne taabe sã n yaool n yɩ woto tõe n karemã la yʋʋm ka tɛk n ket n pa tõe n karemẽ tɩ korengã ket n tar zãmse la fo sã n dɩk wakat woko n zãms biisã sõma tɩ fo menga wa tõe n ges n kareme tɩ fo yaool n na n kẽ alqur'ana fo tõe n ges la rabi nan ka yaool n na n kẽ alqur'ana mika fo sã n kẽ a lebga bũmb ninga sẽn yaa yol-yole la noor wʋsgã fãa tõnd yaa neba n yaa yãgdba b ratame tɩ tõnd yɩ maag meng rãmba la biisã me d sã wa tõog n bãng n tõe n karem alqur'ana bɩ d leb n le modge n zãms la rabiinã tɩ bala alqur'ana sẽn gʋls ne la rabiin sawa tõnd sã n ka wʋm la rabiinã a ket yaa zuleeswala ne la rabiin tõnd sẽn bãng n tõe n ges n karema loogr poorẽ bɩ d zãmse la rabiinã d sã n zãms la rabiinã a na yɩ bũmb ning n na n sõng tõnd. Bala sẽn da gomda yaa wala karen-biig n sɩ tɩ n kareme alqur'ana sɩ tɩ n dɩk n kareme tɩ problème ka be masã a toog n karema zãnga sik alqur'ana gilli Ramadana kiuugã pʋgẽ walma a noorã tã noorã naasã wala yel-kãng weenga maana wãna sɩ fo tõog sɩ tõog n karem qur'ana n taase noorã yi ne a tãabo Ramadana kiuugã pʋgẽ. Bon, tẽeg ning n na n lat n le tẽeg karen-biisã yaa sɩd tɩ b yeelame tɩ f sã n taas alqur'ana noor wʋsgo Ramadana kiug pʋgã tara yel-sõmde la nebã pa tẽegd n wilgd karemba tɩ tʋʋm buud fãa rat n fo tʋma sõma ye. Bala nabiyama alayhi salatu wasalam wilgame tɩ ned fãa sã na n tʋm tʋʋmde n yʋt kenaho bɩ a modg n tʋm tʋʋmdã tɩ yɩ sõma ka tʋʋmdã wʋsga la Wẽnnaam geta ye yaa tʋʋmdã sõnema la Wẽnnaam geta dẽl wakata taame tɩ kẽ no-koorã pʋgẽ la d yaool le continue. Dãnde no-koorã taame yẽ me naaga sõsga pʋga yaa d na n bãng yãmb sẽn koore noor to-to tɩ a yɩ zog nedo tõnd me rɩka inchallah no-koor sã mi wata woto yãmb na kẽnd yaa woto to. Bon, no-koor sã min ta woto yaa wa nabiyama alayhi salatu wasalam sũnna wã sẽn togsa yeelame tɩ pipi bũmb sẽn deng n tõe n sõm n kõ ne tɩ yaa yel-sõm na yɩɩd bũmb fãa fo sẽn na n deng n sɩngne yaa tamaro maasa. Donc tamaro maasa la tõnd sõm n deng n sɩng la tamaro maasa me sã n na n dɩk bɩ fo ges wala wɩtre. Wɩtr yaa nombre impair, wala fo n ka tõe n welg yiibu. Donc fo sãn mi tɩ fo pa tõe n dɩka tãabo, bɩ rɩka yembre. Fo sãn mi tɩ fo pa tõe n sa tã malo tãabo, bɩ rɩka yembre. A yembre. Walma a tã mala nu tall n kẽnga. La fo ra rɩk yiibu walma naase. La tamaro maara sãn ka be, yaa tamaro koɛɛnga yẽ wat yiib soaba. Tamaro koɛɛngã sãn ka be, yẽ la fo wat ne ko-zaalga. La sã n kao woto masã n sa masã, yaa sõma yɩɩd masã, bɩ fo me kos Wẽnnaam. Koobã poore. Koobã poore. Donc yãmb nongame tɩ yaa avant koobã bɩ to tɩ koobã na ka tɩ bɩ yaa koobã poore yãmb? Kaoodame yaool n yaool n kos Wẽnnaam. Kos Wẽnnaam, kaoodame yaool n kos Wẽnnaam. Bala Wẽnnaamã kosga yaa fo tikda tʋʋm sõng fo sẽn maane, yaool n kos Wẽnnaam. Fo tigda tʋʋm sõng fo sẽn maane, yaool n kos Wẽnnaam. Donc fo sẽn kao wã wilg fo saka Wẽnnaam, sɩng noorã yõkre hal fajir pukre na tɩ tãaga kaoobo. Fo n kao wã fo tika fo n sak Wẽnnaam, la fo yaoolmã sẽn na n kos Wẽnnaam. Yaa rẽnda la sõma yɩɩda. Aywa, d'accord, bisimila bɩ bisimila sɩng ya. Donc woto a tamaro maasa wa. Wala tamaro maasa la yẽnda boona yẽna tɩ rʋtobe. Rʋtobe, aywa, mashallah. Koɛɛngã la tamre. Aywa, alhamdulillah. Bisimila. Donc dʋʋsã me fõn lagm n togsã yaa ka tɛka. Wala. Yaa do bʋg la y mita. Bon, doosa yaa wʋsgo. La sã n na n gese, nabiyaamã alayhi salatu wã yetame tɩ allahuma zahaba zɔma'u, tɩ ko-yũud kɛngã loogame, wabtalat uruka, wilgdame tɩ zu-soɛ wame madgame, wa sabata la ajur inchallah, la keoorame no-loeera keoor yel-sõmdame yẽ me tabendame tɩ Wẽnnaam sã n sake. Sã n yel woto n samã, fo sẽn dat kosg ning fãa kotame ba tɩ ka yela ra biinde tẽ n kosame. Bala nebã tãab n be tɩ bãmb dãmbã kosg pa lʋɩt tẽng ye, bãmb n kosg n pẽ reegre. Yaa ned sẽn yaa no-loɛta, bala no-loɛta a sɩfa Wẽnnaam malɛka wa tõnd sẽn da wʋma n paasd yaa ned n be so-toak zugu. Yẽ me sãn kos Wẽnnaam, a pẽ reegre n na n tɩ baas masã yaa b sẽn wẽga soaba, b n wẽga soaba. Yẽ me sãn kos Wẽnnaam, a kosga pẽ reegre tɩ tame tɩ no-loɛta a pẽ ne kos tɩ reega. Yẽ tɩ no-loeera ayat dãmb sʋka la Wẽnnaam kẽ n yeel nabiyaamã t'a yeela yemsa tɩ b kos bãmb Wẽnnaam kosga ayɛra wa n kẽ no-loeera ayat dãmb wilgd kosga n tar pãng ne no-loɛta. Aywa, donc sãn mi n paam tamar wã n kao poore, yãmb na kẽnd la yaa bõe? Bon, tamar wã sãn kao n sa woto masã, masã d tõeme n yã koom n yũ ma la sẽn yaa sõma n yɩɩda yaa ko-tʋʋlga. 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 Wala tɩrãmbã. Wala tɩrãmbã tɩ bala ko-tʋʋlga fo sã n dɩk yẽnna yĩngã paamdame, fo sãn kell n yɛk ne ko-maasga, a tõe n yɩ sababu n pɔgl yĩngã kɔ. Yãmb nongame tɩ yãmb sãn kao ne tãmb rãnsa, ya wa tɩrãmbã la. Wala tɩrãmbã la tõnd yũuda. D sãn yũ yẽnda masã, a tõe n yikame n pʋʋse. D sãn pʋʋs magriba masã, bɩ d yaool n wa ges bũmb ninga tɩ na n dɩ masã. رمضان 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 قلبي إلى لقياك ذاق توجدا. Alhamdulillah, Sheikh. Donc woto yaa tɩ n booda sabtɩ kẽn-kelbɔ yaa wa nebã nonga yõ masã n yɩɩd kella le. Donc yãmb préfère yõ n yɩɩd n kella kɔ. Wala woto la sõma. Wala laafɩ wɛɛng bɩ yaa bõe? Laafɩ wa wɛɛnga. Parce que masã wa gomda laafɩ wa yella, mõr tallame n kẽ. Zoe-zãag baa sãn tõog n paam. La laafɩ wã me ka bũmb ninga sẽn zãd ne diinã ye, bala diinã waame n na n kõ nebã laafɩ. Tɩ dĩinã meng tʋʋd mengã yaa laafɩ. Yaa laafɩ. B yetɩ al islam yaa ra tɩ tɩ laafɩ, islaamã ra tɩ yeelame tɩ laafɩ. Donc b sã yetɩ assalamu alaikum, laafɩ bee ne yãmb, diinã meng yaa laafɩ. Baa b waag gɩdg yãmb bũmb diinã pʋgẽ tɩ ra maan fãa, bɩ y bãng tɩ yaa bũmb yãmb da na n maan t'a ka kõ yãmb laafɩ. Dell yaa rẽ la f n gɩdgã. Tõnd dasam ne wa tõnd ne taabã laafɩ yella, baa yĩngã laafɩ fãa naagã. Baa yĩngã laafɩ, dĩinã sã wa yetɩ b bas bũmb fãa, yaa bũmb ka kõt yĩngã laafɩ. Rũm sã n kɩ yaa toore yaa dĩinã yeelame tɩ b ra wãbo, ba rag yaa rũm yaa halal tɩ fo sãn korga bɩ yaa halal bɩ ra wãbe, bala fo kam yaa baa ning n koɛ yaa woto. Aywa, alhamdulillah. Donc woto me yaa pastɛk rãmb n wa. Donc woto fãa yãmb koaba poore, yãmb rɩta la sõma n gũta a bũmb b sõm n dʋʋm ne Ramadana kiigã pʋgẽ. Bala bũmb n paasd yĩngã koom. No-loeerame a yaa bũmb ninga sẽn wẽkd yĩngã koom. Naam, woto bala. Donc fo sãn dɩk bãmba, a yaa bũmb ninga sõm. Voilà, bismillah. رمضان رمضان. Nigeriya m kan pʋga. Bismillah. Ok, sã woto, alhamdulillah, chef d paam n koome la d sõsga na ka sa ye tɩ nem tɩ d sõsga sɩngame nono maasem. Donc nan pʋʋsame magriba tɩ d pʋʋsga poore tɩ d yaool n lebg wa masã tɩ d wa baas d sõsga, inchallah. Shukran. رمضان رمضان رمضان. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisema yakine fo jet pam d paama men ko d ko noorãnsa leb n tɩ pʋʋsa magriba ma riba pʋʋsga loogr poore d waame tɩ na sẽng ne sõsga taoore shɛ dãnde tɩ d ket n tara sogsd sãnda tɩ me dat tɩ kõt vẽenem n paase tɩ d na n goma dĩinã yelle généralement sã tɩ tõnd me dĩinã na kẽndre Burkina Faso wã ka na n tẽng taoore tɩ wa zo-rãmbã la ned pãngã fãa n kɩp n tar goabra rɩ tẽnga yaa sẽn na yel n sõnge tɩ d dĩinã tẽng taoore tɩ mim tɩ Burkina Faso wã tag n yɩɩda yaa association rãmba yaa sula tɩ nika fãa teel na sãn tẽ yãmb me n get wala Burkina Faso wã dĩinã na tẽng taoora wɛɛngẽ yãmb getame tɩ ya zĩ pʋs n dat malsgo walma zĩ pʋs n yaa sõma yãmb sẽn dat n pẽga. Bon, sã ne dĩinã d mo-mosã yẽ d neem tɩ yãmb sẽn gom tɩ sula n be wã d sɩd neeme tɩ ned pãngã sɩd beeme bãngdbã zĩigẽ wala taasgã wɛɛngẽ la tõnd sẽn bõosd bãngdbã masã yaa modg n gat taaba b sã n modg n gat taaba tɩ lislaamã fãa gill me gat taaba la bãng tɩ Wẽnnaam maana ãdem-biisã tɩ b pa tõe n yɩ tags yɛng ye b pa tol n tõe Wẽnnaam naana tõnd bala tɩ yaa tɩ la d tõnd yõs taaba bala ned fãa yam ka a to ned fãa bãngr ka a to a zagl yaa ra-kãada a zagl yaa talga a zagl yaa woto yẽ yaa Wẽnnaam mengã gãla woto pa tõe tɩ nebã pa yõs taabe lagem ne tõnd n yõs taab tɩ tagsa pa ye wã Wẽnd yeelame tɩ d zãma yɛng n da weel taabe tɩ ra-kãadã sak n zɩɩm ne talga tɩ bãngrã sak n zɩɩm ne zɩta tɩ kasmã sak n zɩɩm ne bi-bilfã yaa wotone Wẽnd maaname tɩ nebã pa yɩ daraja yãnge tɩ nanamsã me zɩɩm ne nins n ka nanamsa yaa wotone sãn pa rẽ pa tõe tɩ nebã fãa gill yɩ tags yɛngẽ la lagem ne yãmb tagsa n yõs taaba bɩ naag taab n gat taaba n yɩ zãma yɛnga woto la tõnd sẽn dat ne nebã. Taasga zĩig yãmb sẽn goma masoaba la nem tɩ rũnã rũnnã zu-lɛɛg n be zĩ-kãngã tɩ rũnã rũnnã b gomda b bas taab tʋyã la b zems taabã na yel n tɩ tõoge n taas dĩinã menga nebã tõog n sel faam lislaoongã rũnã rũnnã rees soya zugu tɩ taabã lebga wa wʋsgo yãngame yãmb koesame zɛk rɩd kãng wɛ. Bon, koeesa tõnd sẽn na n kẽng taab bal yaa tɩ tõnd wilgde mabiisa tɩ alqur'ana pʋg menga Wẽnnaam menga sagla tõndo gɩdga tõndo tɩ tõnd da tu tẽn-kuba rãmb meng tẽn-kuba ye tẽn-kuba rãmb tẽn-kuba menga. Na ka lislaamã meng ka be lislaoongã pʋgẽ meng. Wala tõnd ka tẽn-kuba meng dɛ ka tẽn-kub tũudbã meng ye tẽn-kuba meng be tõnd da to ye bala tõnd sã n tʋ bãmb sẽn boond b rãmb tɩ sob n dãmb tɩ tõnd yaool mi tɩ yaa zirẽ-beeda bãmb me na wa tʋʋ tõnd Wẽnnaamã ad wan be la yaa ne zɩɩlem ka yɩ ne bãngre wa alquran sẽn togsã donc a ratame tɩ tõnd sã n yet tɩ tõnd da tʋ tẽn-kuba la tõnd yaool mi tẽn-kub yaa ziri tõnd ne taabã menga ra tʋ wã n tɩ yɩɩda dĩinã pa sagl tõnd tɩ tõnd tʋ taabe dĩinã sagla tõnd tɩ tõnd menga waoog taaba la d wilg ned fãa n tʋm tɩ pa zemse a ne no-kẽndr ning sẽn ka na n paooge a soaba ye tɩ yãmb sã n gese Anabi Musa ne Anabi Haruna b n wa wakat ninga yaa Firaon wakate a Firaon yaool yeelame tɩ yẽ yaa Wẽnde la ne rẽnda fãa Wẽnnaam yeela Anabi Musa ne Haruna tɩ b kẽnga Firaon nengẽ n tɩ gom ne a goam sẽn yaa goam bʋʋsgo n tɩ waooga la Wẽnd yaool n mime t'a Firaon yeelame t'a yaa Wẽnde la Wẽnd pa yeta b kẽng kifrã nengẽ ye bɩ b kẽnga n tɩ toɛɛ Wẽnd yeelame b sã yiibã sãn tɩ ta bɩ maag meng n gom ne. Del ãdem-biiga fo sã n waooga fo paamda lame la f sã n paooga pa le kelgd fo ye. Donc bũmb ning tõnd sẽn be n tar bala n na n taase yaa nebã menga sik b meng la b waoog taaba la b bãng tɩ fo sẽn ne yã wã t'a pa mi bũmb ninga wã wakat n zĩnd fo me rag n be yẽ me zĩigẽ fo me ra pa mi. Del fo me wakat kãngã ned me sãn da tũ fo me sũurã ra yikdame bala bãngr yaa bũmb sẽn paasd wakat n gomda yaa bãngrã n ka ta ka mi. A ta ka mi. Donc wakat ninga fo me ra talla wakat n da be wakat alhaal kãnga tɩ fo me bãngrã wa paase del yaa bũmb yaa woto fo me sẽn yetɩ fo bãnga bũmb ninga wã bãng tɩ ned n le be fo me zugẽ. Bala Wẽnd yeelame tɩ fa foka kul zi ilmin alim ned wa ned fãa sẽn wa tɩ ned tara bãngr fãa ned a yen be yɩ zugẽ wã n yɩɩd bãngre. Donc fo sẽn ne yã wã t'a ka mi baa fen tʋʋdã wã ned me n na n ges tɩ fo ka mi baa fen tʋ fo. Donc diinã yaa wotone tɩ d rat tɩ tõnd mensã maan sugr bala tɩ dũniyã sugr zaka. La n paad beene yaa sẽn n tõnd ne dĩinã zãadb masã dãmb tɩ wa n togsa yaa sula sula tɩ yaa taoor dãmbã bãmb be dĩinã taoore direction wã bãmb me tɩɩsd b na kẽnere tɩ poor rãmbã sõm n pʋgẽ yãmb getame tɩ wala dĩinã taoor dãmba zĩ-kãnga n dat remsgo la n dat pẽgbo. Bon, tõnd sẽn n tar n na n taase wala diinã taoor dãmba zem tɩ yaa b wala n get b bureau wã yɛla ma bãngdbã sẽn b dɩk n ning taoorã tõnd datame tɩ b kelg nebã goama la b ra gese b sẽn be zĩig ning n taasd goamã ma b sẽn be sul ninge bala sulsa a yaa bũmb ninga t'a kõoma yaa zũ-noog yelle pa yam yãkre bala fo sã n yaa karen-biig n na n be bãngrã baoob zugu tɩ fo sɩd baooda bãngr hakɩɩka fo me sẽn baoodã yaa paam n kẽngd bãngrã baoob taoore fo ka tũus tẽng n na n kẽng fo sã paam baka fo n paam tẽng ning fãa tɩ fo yaa bãngr la sɩd dat hakɩɩka fo loogdame la fo me sẽn yaool n kẽng tẽng ninga wã mit fo tẽngã rãmb ra ratame fo kẽng tẽngã to tɩ fo menga yaool n da ka tũus tẽng n kẽngde fo sã n le lebg n wa ned sẽn yet bool fo tɩ wa taas dĩinã fãa fo kẽngdame mi tẽngã rãmb da zĩime n get fo na n kẽng zĩig ninga tɩ fo lebga bãmb dãmbã tɩ fo zugmã fo yaool n ka tagsd rẽ dɩ la nin-buudã fãa yaa lislaamã bãngre tɩ bãngdba b yaa wa log toɛɛmbã log taoor sẽn pa tũud n tɩɩfdẽ wã bãngr me ka sõm n tũus n taas dĩinã ye del baa yãmb sẽn wa n tɩ be sul ning fãa tɩ n wʋm tɩ moor n be ka n taasdẽ a soaba goamã sã n zemsda Wẽnnaam goama la tʋm-tʋʋmã sallallahu sallam koeesa bɩ y sak n kelga la y nanda tɩ dĩinã yaa wotone la ned fãa sã n yetɩ pa tõnd misrẽ la a be ya la ka tõnd sull n la a be n taasdẽ yẽ wã yaa tõnd zulã kẽenge a tõe n yɩ sababu tɩ tõnd wa ka nan taabe tɩ yaool yaa ka nan tar vɩɩdo bala ned fãa tika Wẽnnaam goamã n gomde del fo me sẽn wa n ta zĩig ning tɩ zĩig ning rãmb yɩ pipi n yet fo wa taas dĩinã nebã taabã yeelame fo yaa bãmb neda alak fo sã yaool n da sɩng bãmb me nengẽ bãmb me yaa bãmb neda donc sẽn tar woto wã fo ka mi fo ma bãngrã fo ka mi yaa zĩig ning la fo na n kẽngẽ. N dat n taasa Wẽnnaam yeela. N taasa Wẽnnaam yeela. Fo ka dĩinã nan fo ka tũus ned wã bala bãngr yaa logtor wa logtor pa sõm n tũus maad n na n tɩ pʋ la nin-buudã sã wa yɛsẽ masã yetɩ tɩ rɩla fo zĩigka tɩ fo sẽn be ka wã bãmb pa le rat fo ye wakat kãngã pa na n zems tɩ sã yaoola yĩngã tɩpg zĩigẽ bɩ b tõe n sak n kẽng dĩin zemsã nengẽ tɩ b tɩp fo la sãn yaool n yaa dĩinã bãngrã fo n zĩnd misr n ka wa pa rat n le kelg fo ye la tõnd me sãn maan sugr n kelgdẽ yaa sã wa yaa soaba goamã n pa zemsd yaa yẽ la tõnd yetɩ d fãa le kelg la sã yaa zĩigã rẽngã wã a yaa bũmb ninga sẽn yaa toogo. Donc yik-kãng la d dat n bõos moẽmba tɩ b ges nebã koeesã koeesã sã yaa sõma bala bɩ b kelga soaba la b ra baood n na n gese yaa misr yɛla a zĩyã tɩ yẽ yaa zu-loeese yaa sul n yɛla a be yã sã n yɩ woto a yaa zu-loeese. Naam n paad beene yaa tẽngã goam masala n nan gome tɩ nem tɩ Burkina Faso ka laafɩ wã me pakd lame lislaamã me tara ned pãnga goamra rɩ tõngo na yel tɩ tõog n sɩd zemse yãmb koeesã me ket n zẽkre tõnd me na kẽes lislaamã paasa b kẽes b toog n paase Burkina Faso la lebg n paam laafɩ. Bon, yãmb sã na n gese lislaam yaa Wẽnnaam sẽn pẽge lislaambã n yetɩ bãmb la zãma sẽn yɩɩd zãma sẽn deng taoora yaa yɛla tãab yĩnga Wẽnd yeelame tɩ kuntum khayra ummatin tɩ yãmb Mohamad sallallahu alaihi wasallam zãma wã yãmb la zãma sẽn yɩɩd sõmdem yãmb yɩɩda tẽn-tʋʋmdãmbã taaba zãma wã ne sõmdem tɩ yãmb tẽn-tʋʋmã me leb n yɩɩd tẽn-tʋʋmdãmb sẽn deng taoora ne sõmdem la yaa zĩbo ta'muruna bil ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf ya yãmb na n sagn nebã ne malgre. Dẽn yãmb sã n wa tɩ yaa zãma sẽn sagn taab ne malgre, Wẽnnaam sã n sak nebã ka na n tʋm yooke, bala yãmb sagenda nebã ne malgre. Wa tanhauna ani munkar, la y gɩdgd nebã n yɩ tʋʋm kɩtɩ wã. Tõnd sã n sake nebã ka na n tʋʋm yɛl nins n yaa n na n wã zamaanã ye. Wa tuminuna billah, la yãmb mensã kõt sɩd ne Wẽnnaam. Bala ned sãn kõ sɩd ne Wẽnnaam, a ka na n sagl nebã neere la yẽ ka tʋm neere. Yãmb sãn kõ sɩd ne Wẽnnaam, yãmb pa na n gɩdg nebã wẽnga la yãmb tɩ tʋmd wẽnga ye. Del tõnd sã n tõog n bãng tɩ tõnd sẽn yaa zãma Wẽnnaam sẽn pẽg tõndã, yaa tõnd sẽn sagn taab ne neerã yĩnga, la tõnd sẽn gɩdgd taab ne wẽngã yĩnga, la tõnd mensã n kõ sɩd ne Wẽnnaamã yĩnga. Wẽnnaam sãn sake, tõnd na n sɩd tõnd zamaanã na yɩ sõma. Bala zamaanã sã wa bee n tɩ sagn taab ne neer sãn ket n be, Wẽnnaam sãn sake, zamaanã nebã na n tʋma neere. Zamaan me sã wa bee n tɩ n gɩdg taab ne wẽng sãn be, Wẽnd sãn sake, wẽngã sãn ka same, a na n boogame. Bala tõnd me sẽn tõe n sõnge wala tẽngã taoor dãmba ne zamaanã na gãan bãana, yaa tõnd sẽn na n yalse Wẽnd sẽn pẽg tõnd sɩf rãmbã tãabã zuga, tõnd me modgd n sagn nebã ne neer maanego. Neere. Neer maanego, nebã maan taab neere, nebã sõng taaba, nebã waoog taaba, la d gɩdg nebã ne wẽngã maanego, ra fãa taabe, ra wẽg taabe, ra zãmbe taabe, la tõnd mensã kõ sɩd ne Wẽnnaam tɩ tõnd ra wa yaa tõnd goamã ra wa tek tɩ yaa no-goam bale. Tõnd sẽn yet tɩ d malg taabã la d sagn taab ne neerã, bɩ mik tõnd menga la pipi n maan neerã. Tõnd sẽn gɩdgd nebã wẽnga, tõnd la pipi n nek n bas wẽnga. Yaa wẽngã tʋʋmã n wat ne zamaanã ka gẽ bãada, yaa ka maan neerã me n wat ne zamaanã ka gẽ bãada. La nebã sãn tẽ terg yaa n yaa neb sẽn maan neer yaa la b basd wẽng yaa la b mensã yaa neb n kõ sɩd ne Wẽnnaam, zamaanã gẽ bãada. Dẽn tõnd sẽn tare n tõe n dɩk n gom yaa woto. La tara bo nim tɩ lislaamã d pʋʋsa kũnun dãmba fa ba yiisa koeese tɩ pʋʋs kũnu tɩ na miisã wã lislaamã leb n loba taaba ligdi sõnga taaba koodo n tẽ la woto. Est ce que tara bũmba tʋʋs tẽ leb n paas be? Bon, bũmb ning b na n paasa yaa mam togsa bala yaa tõnd modg bala yaa tɩ lob ligda yaa bũmb yaa sõma, bao fut n kõ déplacé rãmba yaa bũmb yaa sõma. Bala sẽn ka b lislaam me tʋmda rẽ b fãa me kõ ligda kũune rɩɩbã mok fãa n ka b lislaam me tʋmda rẽ. La yãmba lislaamã bũmb ning yãmb na n paase yaa yãmb yãb ne Wẽnnaam ne kosgo la y bãnge tɩ zab teedã a yaa bũmb ninga sẽn yaa sabab rɩkre. Zab teedã yaa sabab rɩkre, sodaas baoob yaa sabab rɩkre. La sabab rãmbã sã n dɩke rẽ la tɩ yãmb paas wẽn-zoɛɛga, la yãmb menga le yãb ne Wẽnd n paase. Tɩ sãn pa rẽ, yãmb sã na n ges lislaambã sẽn na n tõog kɩf-n-dãmbã badr zabrã, kɩf-n-dãmbã sõorã ra yɩɩla lislaamã, b zab teed me ra yɩɩla lislaamã. La maana wãn tɩ lislaambã tõoge yaa b wẽn-zoɛɛgã la b sẽn yãb ne Wẽnna n tɩ tɩ paam. Bala lislaam pa sõmbe n tee sabab bale. Lislaam sã n paam sabab, dɩk sabab rãmbã, a le kota Wẽnd n paase. Bao sodaasã, bao zab teeda, bao y ligd n kõ sõng sodaasã, bao ligd n sõng VDP rãmbã, yẽ fãa yaa sabab rãmbã. La sabab rãmbã rɩk loogr poorẽ, yãmb sõma le yãba ne Wẽnnaam. Bala Wẽnd yeelame wa ma tashauna illa an yasha Allah. Yãmb sẽn dat bũmb ning ka tõe n pidi, rẽ la yãmb daabã wa n tɩ zemsa ne Wẽnnaam daabo. Dẽng sãn ka zems ne Wẽnnaam daabo, a yaa toogo. La fo sãn yik n tɩ yaa Wẽnnaam me kosgo n yaool n pa rɩk sabab rãmbã, Wẽnd pa nong rẽme. Wẽnd pa rat tõnd yɛla na mara Wẽnnaam nengẽ, a zoa sarta yiib, condition rãmbã yiib pipi condition wã tõnd mengã rɩk sabab rãmbã. Sẽoogã sãn ta bɩ fo yaa ned sẽn zoe n kẽng pʋʋgẽ n na n kõ fo sẽn yik n na n kẽng beoogã vẽeg woto wã, yɩ n kẽ tẽngã pʋgẽ n na n bao, yẽ fãa yaa sabab rãmba. La sabab rãmbã rɩk loogr poorẽ ra tee sababa ye le kos Wẽnd n paas tɩ fo tõe n koome n pa rɩk baa fee, fo tõe n yiime kẽ tẽngã n ka paam baa fee. La fo sãn zĩ zakẽ me n pa rɩk sababa n kell n zĩ n kot Wẽnnaam, Wẽnd pa nong yẽ. Yẽn tɩ Wẽnda tõe n sõnga nabiyaamã alayhi salatu wasalam la pa rɩk sabab rãmb ye. La ned fãa Wẽnnaam sika sʋʋd dãmbã ya gũudum sʋʋd dãmbã a tik sabab rãmbã kos bãmba Wẽnnaam tɩ bãmb Wẽnnaam goɛ, bãmb Wẽnnaam yaool n goɛ. A ra Wẽnda tõe n goɛ lame t'a pa rɩk sabab rãmbã. Donc Wẽnd datame tɩ tõnd dɩk sabab rãmbã. Sabab rãmbã zamaanã na n gãend bãana tõnd modg n bao zab teed n kõ sodaasã, la d modg tɩ nin-buudã wʋsg kẽ sodaar n paase, yẽ fãa sabab rãmba. La tõnd sababã sẽn rɩk loogr poorẽ bɩ da tee sababa ye. Tɩ kos Wẽnnaam n paas sãn barẽ yãmb sã n tees sababa bala n pa kot Wẽnnaam, Wẽnnaam me basda yãmb. La Ramadana pʋgẽ, kũnu dãmbã pʋsẽ wã b sõma le wʋsga ne Wẽnnaamã kosgo tẽngã yã. Wala kunut rãmbã pʋgẽ, b sõma me n wʋsg Ramadana pʋgẽ me ne kosg n paase. Bala Ramadan ya kiu ninga a sẽn pẽ kos tɩ reega bɩ wʋsg kunut rãmbã, tarawɩ rãmbã b wʋsga kunuta kosgo tɩ b sãn kose a yaa bũmb ninga sẽn pẽ reegre. La ned fãa me sãn na n kose bɩ a yɩlga a nia kosga wakat tɩ pa kosga n na n wok wʋsga la Wẽnnaam gete yaa yãmb sũyã la Wẽnnaam geta. Ka kosga woglmã. Ka kosga woglmã ay yãmb tõe n dɩka woglmã t'a wa tɩ yaa nan bao yʋʋr sãn mik tɩ a nii wa yaa nan bao yʋʋrã pʋgẽ bala a pa tar yõode. Ned fãa modge n yɩlga a nii wã kosga wakat tɩ nii wã sãn yɩlg tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga tɩ kosga sãn bala Wẽnnaam goamã pa tar bilf wa, a fãa yaa bɛd bala tɩ fo sã n yɩlg a nii wã, Wẽnnaam tõe n deega kosga. Naam. Alhamdulillah, dãnde de wakata me riga saab zĩige tɩ d na wa pʋʋs taaba la masã na lebg wa Ramadana pʋgẽ tɩ d bee Ramadana kiuugo y me n yɩ sabab tɩ d kõ-noorã la d na n baas d sõsga. Aywa, Ramadana wɛɛngẽ ka le yɩ rasmã wã tɩ leb n kẽ piiga to na tãng tãaga a baasgo zĩ-kãngã tara tẽegrã na n paase tɩ d yaool n pʋʋs taaba. Bon, yaa tɩ d na n tẽegd mabiisa tʋʋm buudã fãa yaa baasga la Wẽnnaam geta. Tʋʋm buud fãa yaa baasga la Wẽnnaam geta. Yaa sɩd tɩ a sãn dabd tʋʋm sãn dabda baasga yaamsã me beeme. La yãmb na mikame tɩ sã wa rabda baasga la nid pãngã sõma n paase. Tʋʋm buudã fãa yaa baasga la b geta. Ba bal tõodã tɩ b sãn seng sengrã tɩ yaa neere tɩ wa ta baasga tɩ fo bas ya fo wat n le lʋɩɩmã sãn le yaa zoees me tɩ fo sãn seng n be taoore baasga tɩ fo sãn deem ya poorẽ dãmbã wat n loog fo. Dell tõnd sẽn na n sagl mabiisã yaa lislaam dop la lislaam pɔgse yaa tɩ Ramadana a sãn kẽn taoor woto bɩ tõnd me nid pãngã paase, nid pãngã sõma me n paase. Bala rasem-pi baasga wat n yaa yʋng zɩsga wa n tɩ be rasem bãmb pʋgẽ. Donc tõnd sã n ta baasgã n lebg n maan yĩn-kiir n pa leb n paas nid pãnga, a tõe n yɩ sabab tɩ tõnd lebg n ka baas baas sõngẽ. Donc a ratame tɩ tõnd paas nid pãnga rasem nins n wata. Donc alhamdulillah, na pʋʋsɩ la barka tɩ d paama vẽenem d kao noorã d bãnga yãmb sẽn kaoode noor to-to dãnde d na kõ taab sɛka inchallah yĩndaar yɛsa d leb n wa tɩ paam n sõse. Bon, yaa yãmb la d na n pʋʋs barka parce que ned sã n yɩk zẽka karg n na n bʋʋg zakẽ na n tɩ kaoom lislaam taabã yaa yẽ soabã n sõm la b sõm n pʋʋs barka tɩ bala yãmb wa n siga tõnd sãando sãan me sõma ne waoore tõnd lislaoong dĩinã pʋgã. Donc yãmb la tõnd sõm n pʋʋs barka tɩ Wẽnna kẽng ne tʋʋmdã taoore. D kota Wẽnnaam tɩ tʋʋmdã kell n yalg n yɩɩ woto tɩ poorẽ yãmb sã wa na n wa bɩ mik tɩ tʋʋmã teed meng pãng yɩɩda woto. Tõnd me kell n boonda lislaam doap la lislaam paoos fãa tɩ b sõng media wã rãmba tɩ sãn pa wa media rãmb yĩnga moẽmbã bab sã n yɩ tar bãngr me yɩl n tɩ b koeesa paam n ta yãmb n be zĩig ninsbã yaa toogo la media rãmb yɩ sababu tɩ moẽmbã koeesa tar zĩis ka tɛka yãmb n pa tõe n ta moẽm ninsbã fãa. Yãmb mikrame tɩ media rãmbã sababu a yita kiba sẽegdbã sababu a yita sabab tɩ yãmb be zĩig ning fãa bɩ moẽmbã koeesa tat yãmb tɩ yãmb me sõm n maan b doose Wẽnna reega. Amin. Mabisi yãmba yaqɩne fo getba dãnde d sõsga yɛlsda zĩ-kãngã tẽedrame tɩ ra be Ramadana kiuuga rasmã yopoe n daare non-loeere la sẽn kao woto wã tɩ da be malkusi saka pʋga ned soka sãnga soka b motaliba tɩ solgo bãmb nengã la d sẽn da be tɩ d kaood noorã la d paame vẽenem yãmb sẽn lagm n paame tɩ na n dɩke tɩ d sõnge Ramadana malgre dãnde la leb n le sõng dĩinã tɩ tẽng taoor n paase dãnde yaa woto ne la sõsga a nia d leb n paam yõod kãngã me d sẽn wa wa d pʋsɩ la barka machine mo wiga ba shiru sawargo wana kod be wo tɩ leb n paame d soka to yɛsa yaqɩne no-koorã pʋga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, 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 Ramadan.